Nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv tuaj rau pem, ua tuaj pem no yom, ces Neeb tsis muaj tsho loj hnav, nws tsho loj me me ais na yom, muaj tsis mas me me ais ces tsis txaus nws hnav ces lub caij no los no no na yom, no no kawg li thiab. Lub hnub no mas kuj tsis luaj twg tab sis hmo ntuj thiab thaum yuav kaj ntug ces no no na yom. Ces nws tsis muaj tsho loj ces dab pab tsoom nkawd los ho mus pw tim teb tim liaj na yom, nplej thiab ces nkawd ho tsis tau los yuav rau thiab. Ces kuv mus yuav lub tsho loj mus saib Nplog coj tuaj tod na yom, es mus saib seb kuv muaj lub haum nws li cas na, es nej sawv daws nrog mus ua ke. Hais nyob zoo rau kuv cov phooj ywg las. Tus poj niam tuaj, tus poj niam coj kuv yuav lub tsho loj kuv hnav no no kuv. Li ntawd na, nej nrog Neeb mus ua ke na. Nws mus siab siab, nws loj loj li os. Twb txij kuv qhov ni na. Ua Neeb, ua cas poj tsis tau tuaj, Neeb loj loj na los. Ntawm no nrog Neeb mus ua ke. Ua cas lub tsheb no, lub tsheb dab tsi na, tsheb ni na? Nyob xeem. Ua tsheb ntaus nplej os yom, puas yog? Puas yog tsheb ntaus nplej mas ua kuv nyuam qhuav pom no xwb os, ces tsheb ntaus nplej cov ni os. Los. Pais las, pais yog sab tom ni. Tuaj txog na, lawv tuaj muag no xwb tsis paub tias puas muaj cov haum nws li lauj. Mi xwb ka naum พวกนี้บ่ Tsis muaj thiab. No thiab pob. No no. ซื้อเท่าไหร่ 65 Na, Neeb puas nyiam cov ni? Koj puas nyiam? Tsis muaj neeg yees ces mus saib phab ntsa. Neeb mus yuav tau los na, nej saib puas zoo. Tau ces dub dub. Tsis muaj tsho loj na yom, muaj ib hom no xwb ces yuav ib xub no xwb. Es cia seb mus thaj luam no seb puas laib pais. Yog tus laib pais no ces kuv mam li yuav cov tsho loj tuab zog. Li lawv coj tuaj ces kim kim heev li ces lam yuav nws hnav xub qhau ua ntej rau qhov no no ces nws tsis muaj tsho loj hnav ces tej nqaij ces tawg pleb tag na. Haib kawg li. Ntse ni phoj thaij thaj duab ha me tub. Ntse ni na, phoj thaij thaj duab na. Ntawm na peb mus lawv sib ntsib dua. Bye. Tib tug mas dub dub tawv mus kawm ntawv tim tshav ntuj tib tug dub dub tawv lawm. Ntawm na peb mam li sib ntsib dua lub sij hawm tshiab.